kami di Bapa na sumurong siyang saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Uriang Tuhan Yesus Kristus akan di Bapa tu kita sambutna di minggu na ginuaran na minggu remisere na magpapatan sa imok ma sudi dengan basam ali jagubah di mana neret sian buku 2 Musa bintu 10 itu mamuka sian ayat sada sahak rodi itu 2 Musa bintu 10 itu ayat sada sahak rodi itu Keluaran 17 ayat pertama sampai ke-7 pujaha Roma di tongah-tongah tak Dumi borkat masando luhutani hala Israel siang halomonan sin Marguru tu pandokon ni Jahuba pardalanon nasidai Gabi marsaro nasida di Rapidim Alai dan adon aik si inumon ni bangsoi bisi Jadi di badai bangsoi masih Musa akad dogma leho kamu aek si inumon nami. Jadi bidok si Musa makuna sida buasa au badaan muna buasa unjunan muna Jahuba alai kuasan di aek bangsoi bisi gabe marmumut nasida dopak ni si Musa di dogma puasa tung parwa romu hami siang misir lau mamunu hami doho anak kon nami rodi pinahan nami di bahen uas jadi mangangguri masih Musa tu Jahoba nin nama aha mabare nokku tu bangsoon okinari dan buron nasida ma'au doho batu jadi didok Jahoba matu si Musa bonus masian jolo di bangsoi jala aragon dibas yang akasituan Israel bagen donganmu jala bowan matutup kokmu nahi lipatonmu tu bahang aiti dumi lau mamo idama jong ma'au di jolo di atas nisada jolo batu di korek lipati madolo batu ini dari luar masiani air si inumon di bangsoi jadi di bahen si Musa masoloni di adopan ni akasitua di Israel jadi di bahen magoar ni hajong-jongan ni masa namar lapatan pangunjunan dohot miriba namar lapatan pardadaan ala ni badan ni halak Israel jala alam nani unjunan nasida Jahuba nani dok nai di tongah-tongah tado ulan Jahuba manandang imam sahatna amang inang kuria Tuhan Yesus Kristus taboto do sejarah nasian padan rubii na dibuan si Jakob dibuan si Joseph Sudi keluarganya mana si Jakob tu Misir tu naruk tano Gosen alaibana tiki perdana menteri bumi mate masih Joseph mati mopari masudi bangsa Israel disiak ke anak si Jakob alaidana dobe nama ngundi hon nasida ujungnya gabi dirubah disiksa bangsa Misir ma nasida di Pakatoba di sini nasida tinggal marsunduk-sunduk 400 tahun dari hatoban di bangsa Misir mengangguri manasida tu Jahuba tua majahuba lau parwar nasida siang parhatoban di Misiri makitik-kitik tanganna nasun gugui dohok do dimomokon Jahuba di laut dohok sudi paranganna di Laut Merah alai berusaha di halomonan songona kaja anaki manosoli na bangsa Israeli ala buah
mauas nasida dan jupang nasida air. Isosoli nasida buasa di paluar nasida siang Misir. Di ilala roha nasida tumagoma nasida di Misir gabi atoban aledang luja daripada soron halak nama dua halak nama merdeka di Halomonan. Marmuhu manasida tu si Musa uluan nasida menuntut asa di parade si Musa air di nasida. Jangan yang dampuron nasida si Musa do batu asa mati. Imal belakang. Aman inang kurian itu kan Yesus Kristus aha manabui buat tok taga bisi papusor-pusoron siani. Aduh betul. Nah parjulu marparange makita songon joma nama dua, joma nama toras, nama tanggung jawab di anggun tasap diri. Marparange, marpangalaho makita songon joma nama dua, joma nama toras, natang, nama tanggung jawab di mulutna sendiri. Tanda ni joma nama dua, mana joma ni nama merdeka ima bertanggung jawab di mulutna. Bodoh kabayan somon tudus-tudus. Andorang soma dua bangsota Indonesia. Ditoru panggon komion penjajah bolak dan adong tanggung jawab tak. Tanggung jawab di penjajah itu pauli dalam. Pajong-jong rumah sakit, pajong-jong akar gedung, mengatur ekonomi dan adong tanggung jawab tadi sih. Alai duma dua kita soal salah bangsa dum merdeka kita ikon bertanggung jawab kita di mulu di bangsa kita sendiri yang mau salah onok tadi halak na asih soang do kita molo di bagasan kurungan do kita amani dan dong tanggung jawab tadi sih aledang di bagasan kurungan kita dan serta di biak kok kita dan di pasung kita bebas do kita mangula bebas kita makatai bebas kita mula-ulau alami ikon kita do nama tanggung jawab di diri kita sakit jalan ido nasomasa di bangsa di Jakuba ujung marumumur nasida manalahon si Musa alani hamaoro na jupang nasida di Halomonan, di Parporsihan, di Gunung Pasiri. Alami, ahamana bui motok tasiani unang katiru bangsa Israeli. Songon tanda di joma nomor dua kita, joma na merdeka kita, joma na matoras na dewasa kita, ikon bertanggung jawab do kita di situasi do kondisi ni mulutna. Muladong masalah kamau manang kamau siap tasok tadui solong halak na dewasa kita. Muladong masalah manang di jabuta, manang di kantor, manang di kuliah, manang di bangsota siap tasok tadui dan kolan marmungut dan parange di halak na dewasa na matoras na marmungut. Molo hurang naik badilului asa cukup. Muladong kendala dilului solusi dan marbungut dan macalahon uduan dan macalahon si A macalahon si B baik kamu mamang inang mau di bagasan keluarga kurang sesuatu orang marbungut sudah pangisi bagasi tak kolan tak dana do nak tay marbungut do mesti amat tay marbungut makitis yang turpukon yang dipabuat untuk kita marparangi makita somon joma nama dua nama toras na bertanggung jawab di mulutna dan saya persoalan makiti mana mor-mor sampai ino na perlu tiupota ino na perlu buat kota pasiajaran molo kurang kape ae molo mauas iba molo mare iba muladong kekurangan di iba siakasan do ape dan bolan namanya laho ale budak do joma nang sinuain somon bangsa Israel na jolo
di bagasan rohana tagolan malibana serta di gabi hatuan di Mesir alai dan loja dan adong tanggung jawab. Hal itu kita di pasaka nunga di padua jabuba kita nunga di joga di joma napan joma nama koras kita alami ikon bertanggung jawab kita di diri kita di mulut kita mengatasi masalah demi masalah dengan hikmah dengan kedewasaan iman para juru. Nah padua konana managui buatot tasian barita nasian hawongonan rapi din nakin tarino bangso Israel. Mahapo sa nangita tu Jahuba pardin dan basai. Alanido di bahin turkukon tu minggu reminisere sa darion say ingok maali Jahuba denggang ibasa. Say ingok maali Jahuba hasatiomi. Mau dalam kondisi mau male, mauas, gali, masakit, gok sikikira, tayo mo ma dinggang basa ni Jakuba, no kaya niu sekon na kita, asamaku kita, aso nang madiri kita, unang orang marumumu kita soal bangso ni Jakuba na jowi. Aliadong penong bagas na boy buatot kasihan niyaman imam. Nasoja di HP ulah honopon raja hakon moro ulangan manang kuasa manang mali iba. Di boto do Jakuba do kebutuhan do ae kebutuhan do si pangaron alai naso jadi ulah honopon raja hakon. Naso jadi ulah honopon dosa uju kuasa uju male uju kurangan iba. Ido kasurungan ka joma di bahin di bapak. Molo okin si panganon buy do kape jomai dan perlu masih bulut. Molo okin si numon manang okin si bagion buy do kape jomai dan pola marbadari dan pola martokari. Molo okin si bagion buy do kape jomai dan macalagon alam naasi. Jadi unang tabain somon kiwajibata molo oti si panganon manang si numon oti si nadongan gabi alasan main marbadai gabi alasan main masih turut masih tombisan gabi alasan main mandulabon dosa. Dia asa unang taula najaka uju kuasa kita uju gale kita uju kurana kita taimo ma dengan bahasa ni Jakuba ini. Taimo ma hasat yao ni Jakuba nang ni sekon mai itu kita rak mahita martangiang somon goar ni minggut tasadarion sai imo ma au ali Jakuba sai imo ma dengan ni bahasa use homai dalam argo boy hapor siapku asa unang huku dan ajak uju purana uju kuasa, uju male, uju mansakita. Iman apa doa kui buat otak amal iman. Napatuluhon jalan apapuni akan do nabui si pakusor-kusor si tiopota sian barita di bangsa Israel lamar mumut di rati ini. Tapauli mahasadal, tapauli mapasaora. Tapauli masa pemimpinan na tubuh nakot dumuri di tonga-tonga di kamau. Di paiwak Jahuba do si Musa dan tolak na sahalak na mamuluhon bangso ini. Bangso na sabdari dibuari di bibir si jogal berkuni. Takidai al Israel anggo kita akta bangso na lapot berita. Di paiwak di mata togi umadongamu atas tua. Lo manguluhon bangsoin, lo mengatasi masalah ini. Siapa nombui dope sada naik dua totas sada si tiupan. HP mo adon masalah, adon hamaolon. Dan bui HP sahalak nida mengatasi ini. Ikon togi monoton dodongan.
ikon bangunan do kasarau, ikon paulion do pasora. Dan kita bangun kepemimpinan yang kuat. Marlaku doi amaginang di bagasan rumah tangga keluarga. Marlaku doi di kapunguan, marlaku doi di kuliah, marlaku doi di tongah tongani bangsa. Udang do lang susah rumah tangga, lang susah punguan, lang susah kuliah, lang susah bangsa. Kalau ditiki uasan, ditiki otik si bagio, ditiki kurangan, justru dan jumpa hasadah, dan jumpa kepemimpinan, dan jumpa pasal nato. Mari kita natulima amanginan lam tamasuki minggu-minggu pasion, minggu-minggu prapaskah. Sama kita lam taparane hormat kita somon sisean Kristus joma nama dua nata nasai bertanggung jawab di mulutnya. Sekolah nama rumah nasai mengatasi masalah, mengatasi si pikiran, tak kolan mana lagi apalagi berbadai ala masalah. Nah kedua kau masa tok kita marhabo santu jakuba ai parding dan bahasa ribana alami sementuar ni minggu tanah minggu na lewati tok-tok mah kita martani yang maju kontuar naik ingok mahani Tuhan ingok mading dan basar di kami usai orang musei jalan nata patulu kapau lima lampas awal nang kasadau ni rokata kamu amanami do inanani dongan sahaposiao na mambuan dan dana na main macalo panggibiyon na badia. So na pinasahat ko ako na rin dari Jumati dang seremoni mga goa panggibiyon na badiyo. Ang gogoa tidak danati urusan muna dari seorang oras. Jalan makakdo dan danati molo dum dewasa molo dang molo kana bui ugat yon nga warnai di catatan situ. Dan seremoni sambing pandidiono ali ahar pandidion na badia mahiti pandidion na badia na naik patu kaon na anon roja buba sendiri pemasukan dan lagi itu bagasan hara jauh asa dari panian anguduan na sora sudah dan lagi asa jawon na ngulu naik baru jawon na haluau jawon na nasa pasu-pasu nasian di baka anak bokok pon di porbadia. Letokong nengok kamu pada muna tujahuba. Nah pada do kamu tinggi mencalo pasu-pasu pada gasok. Jala sonari ke pada do kamu dia lupa di bata. Jala hani do siting damina. Ikon ajaron muna dan nakon manat dan dalam di bata. Dan kui di botol nasi dasar diri dalam kamu dua. Molodang diajari kamu. Alami ikon kamu main. Ikon acara ikon punau ikon patandaro kamu Kristus itu dak dana non pinalume konai itu kamu sakat matoras dak danahi bui di hati dak kon nasi dasar diri aposiau na tu di bata di pasu-pasu di bata kamu nak kami nak kita santuna amin. Mau lihat Tuhan di paino bodo kami markipi jamita sadario asa marparani marpanganawo kami somon joma non pinaduang joma na oras natang na martanggung jawab di mulu nami sendiri. Mulado Tuhan si pikiran adon masalah kurang kami kuasa kami male kami martubus kami masari kami asaunang saya mumuk kami Tuhan alai masa atasan nami nasa masalaki di bagasan hadisuko nasiako di bagasan hakor siaw tuko di payo bodo kami Tuhan bagi di jamita sadario asa tok kami Tuhan marhakor siaw tuko marningok dengan nibasami lumobi ujumawong golunami bok si pikiran nami gali pamarang ng rohan nami. Alipay mo bodo kami Tuhan
Asal upasada kami rohan kami. Upauli kami Tuhan parsaoran ng hasadao ni rohan kami lumubi Tuhan. Moro mau siya lupan kami. Alami Tuhan pasada man ng rohan kami sa lubot na dohot pamarekta kami dohot bangso kami. Mangalo virus corona Tuhan. Salamsoran sudi bangso kami. Dohot sudi Tuhan joma ni portiyon buhi taratasakan epidemi wabak corona ini. Ada tayo memahami Tuhan menjagakan diri kami sendiri, menjagakan kaki pason pamakan kami. Dalam paling kami Tuhan asal ng dohot kami Tuhan asal kon barita nasos sito hoax. Do akabarita naso konfirmasi kami dohe masih tongan. Mudah na Tuhan si Panginoon kami Tuhan. Upasa kami secara khusus dongan kami na mambuan dadana no pinalomehon mutu nasida majalo pangibion na madia sa dayo jalo manasida Tuhan dari anakon pasu-pasu sugi na oras ni dadana ho pagbubuhi jalo pasahalay umubi Tuhan mo manumudu ho dadana di bagasan kolong lokok pasitongan jalo makang niyang ni kurian orang mangasahon Goa ni Yesus Kristus Tuhan si Hokho Hani.